Od mori ćeš oči, od moga pogleda na svijet, od svih stvari s kojim živiš, koje ne vidiš, a vidiš ih sve. Naša jedra koluje, navučene zavjese, slutim šta će se dogodit i ništa ne trebam govorit, jer ona će. Rekla je mi, zamoli me, zamoli me, možda ti je ispod časti, ja nestaću, zamoli me.